Unamminerup aappassaa aallartingajalivippoq. Unammisussaapput uani I-69 Ilulissaninngaanniit unammissallugit UB-83 Upernavimminngaanniit. Upernavimmiit arsartuussapput UB-83-ikkunnit nummer 1, Nadia Bistrup, nummer 3, Albertine Frederiksen, nummer 5, Nainguaq Eliassen, nummer 6, Anne Kleemann, nummer 7, Eva Svendsen Thomassen, nummer 8, Inger Thomassen, nummer 9, Isabelle Hansen, nummer 10, Nielsine Tobiassen, nummer 11, Dorthe Eliassen Petersen, nummer 12, Uka Witte Hansen, nummer 13, Dorthea Isaksen, nummer 14, Eva Eliassen, sungiusaasoq soorlu Dorthe E. Petersen, ikiortaassallunilu Inger Thomassen, holdlederillunilu Peter Carlsen. I-69-ikkunnilu arsartuussapput nummer 1, Marie Louise B. Berthelsen, nummer 2, Manguaq Kruse, nummer 3, Petra Zeeb, nummer 4, Kim Merner Kleist, nummer 18, Maila Clausen, nummer 6, Paninnguaq Rosing Jensen, nummer 7, Monika Mathiassen, nummer 8, Christina Nielsen, nummer 9, Niviaq B. Berthelsen, nummer 10, Karen Louise Vetterlein, nummer 11, Patricia Simeonsen, nummer 12, Vivi Lundblad, nummer 13, Annika Kvist Jensen, nummer 14, Arnaq Borup Egede, nummer 15, Heidi M. Jensen, sungiusaasoq soorlu Niklas T. Johansen, ikiortaalluni Makka Zeeb, holdlederioqqasoorlu Lis Sivertsen. Tassa I-69 ippassaq ullormi siullermi T-41-mut 19.00-imut ajugaanikuuvoq. Ippassarlu aamma UB-83 TM-62-imut aamma ajorsarnikuuvoq. Målertaajuku eqqaamanngitsoorikka. Allattuinngitsoornikuugama. Tassa dommerit piariingajalerput makitsissitsinissaminnut. Tassa I-69 sungiusaasuat aperilaarnikuuara ullumikkut unamminissamut qanoq piareersarsimanersut. Arsariaasertinngooq allanngornianngilaat, taamatut arsaannissapput. Taava illuatungaani aamma UB-83-ikkunnit holdlederisoq aperinikuuara Peter Carlsen. Ippassaq forsvarernertik iluatsinngitsoorsimallugu ullumikkut tamanna aaqqinniarlugu. Taanna annerusumik aaqqitassarisimavaat. UB-83-ikkut arsartarissavai, nummer 1, Nadia Bistrup, nummer 3, Albertina Frederiksen, nummer 5, Najamuaq Eliassen, nummer 6, Anne Kleemann, nummer 7, Eva Svendsen Thomassen, nummer 8, Eva Thomassen, nummer 9, Isabella Hansen, nummer 10, Jensine Tobiassen, nummer 11, Dorthe Eliassen Petersen, nummer 12, Uka Victor Hansen, nummer 13, Dorthe Isaksen, nummer 14, Eva. Yes, dommerit makitsitsinissaminnut piareerlutik baanit qeqqanukarput. Anføreriusut aggersarneqarput. I-69-ikkunnilu anfører Heidi M. Jensen, taavalu illuatungaaniit UB-83-ikkut anføreriat Inga Thomassen baanit qeqqanut makitsiartorlutik sassarput. Tassa UB-83-ikkut arsaq aallartissuaat, arsartullu iniminnik paarlaassanngillat. Nalunaaqutaq sisamanngorluinnalerpoq. Sisamanngorpoq. Arsartussat nilliaqatigeeriarpata unammineq aallarteriaannanngorpoq. Uanilu unamminermi aqutsisuussapput Daniel taavalu aamma Louis. Taavalu Allan Eriksen. Suu Louis Larsen. Allan Eriksen. Daniel kinguliaina. Dommeri siggarpat arsarneq aallartissooq. Arsarnerlu aallartinneqarpoq. Arpatasseriarneq iluatsinngitsoortoq. I-69-ikkut arsaq attorsimammagu. UB-83 aallarteqqikkaluarpaat. Arnaq Borup Egede. Arsaq inortulaannguarlugu. Nummer 8. Nielsen ippassaq isaatitsuulaarnikuuvoq. Arnaq Borup Egede nammineq misiliigaluarpoq. UB-83-imili arsartuusoq eqqunarlugu. Tassa UB-83-ikkunni isersimaqqaartuupput. Albertine Frederiksen, Inger Thomassen, taavalu nummer 10, Nielsine Tobiassen, taavalu nummer 14, Ivalu Eliassen, taavalu målmanderalugu nummer Nadia Bistrupiunnguatsiarpoq. Aap, Nadia Bistrup, I-69-ikkunni isersimaqqaartuupput, målmandiat Maria Louise B. Berthelsen. Taavalu Arnaq Borup Egede. Annika Kvist Jensen. Christina Nielsen, taavalu nummer 18, Maile Clausen. Maile Clausen qeqqanoorivoq. Arsarlu tunniussaq iluatsinngitsoortoq. UB-83 arpatasseriaraluarpoq, iluatsikkaluarpaa arsarli unitsilluanngitsoorlugu. I-69-ikkut arsaq tigoqqippaat. I-69-inilu nummer 6, Paninnguaq Rosing Jensen, isertinneqarsimavoq. Arnaq Borup Egede, Christina Nielsenimut. Arsaarneqangajalluni arsaq tigoqqikkaa. Kingumukanneq. Paninnguaq Rosing Jensen qeqqanit. Annika Kvistimut. Arsaq isigajalluinnarpoq målmand paatsoortinneqangajalluni. Annika Kvist Jensen. Misiligaluartoq. Sakkortunngitsumilli. Aana Arnaq Borup Egede. Sukkasuumik qaangeraaniaraluartoq. Iluatsinngitsoorlugu. Annika Kvist Jensen qanormita. Aali M. Jensen sakkortunngitsumik isigigaluartoq målit uniulaannguarlugit. Toortip ilimanut tunniuteriaraluartinngitsoortoq. I-69-ikkut periarfissarsiorpoq kingumut kanneq. Patricia Simeonsen misiligaluartoq. Khadimut tunniuteriagaq. Innuttaanneqanngitsoorluni arsaq animmat UB-83 sinaaniit arsaq aallartissuaat. Inga Thomassen arsaarneqartoq. Periarfissamik naammattumik pissarsingajaavippoq. Khadi M. Jensen, Patricia aqqutissaraluarlugu sakkortunaalaannguarlugu. UB-83 periarfissaqarluarpoq, Albertine målmand kiserngorukkaluarpaa arsarli unitsinnerliorlugu. Patricia. Kimmernaq Kleist. Aamma Niviaq B. Berthelsen. Patricia nammineq misiligaluarpoq. Målip napasua eqquinnarlugu Heidi M. Jensen. Arsaq målip sinaanut inissilluaraluarpaa. Målmandili aamma Nadia Bistrup inissisimalluarpoq. Periarluarpoq. Inissisimalluanngilaq, periarluarnermigut arsaq annaappaa. Patricia. Arsaq. I-69-imi arsartuusoq Maannguaq Kruse. Arsaq tunniuteriaraa iluatsinngitsoq. Siulliuniarnissamut periarfissaasinnaalluartoq UB-83-ikkunnut. Taamaattoq sakattarneqarsimammat UB-83 anfører Dorthea, Dorthe. Qeqqanoorigaluarpoq inuttaliinanili. Patricia qaangiilluariarluni qeqqanooriaraa arsaq aniinnartoq. Kimmernaq sakkortunngitsumik måli toraarluaraluarpai. Maannguaq Kruse sinaaniit kingumukanneq Arnaq Borup Egede. Annika Kvist Jensenimut. Nummer 10-mi kiatsilik UB-83-ikkunnersoq Nielsine Tobiassen. Qaangiillualaaveriarluni. Måleriaraluarpoq, målillu toraarpallaarnagit. Illuatungaanilu I-69 målip eqqaani kiserngoruteqqasoq tuneriaraluaraa iluatsinngitsorli. Annika Kvist Jensen. Qaangiillualeraluarsoq. Dorthe Elisen Petersenimit arsaq anisinneqartoq. Annika Kvist Jensen misilioraasorujussuuvoq. Taamaalluni arsaq iluatsitsiguni isertissiinnarsiva målinut. Tassa UB-83-ikkut Ippassaq iluatsinngitsoorsimasartik forsvari. Maannamut iluatseqqavaat assersarilluartorujussuupput. Illuatungaanilu aamma I-69-ikkut arsariasartik allanngortissimanagu. Tassa misilioraarujoorlutik. Arsaq qanoq ilinikkut kinnineqalaartarpoq suli. Arsaq aallaarutissallugu kinnineqarsisoorlutik allanngitsoortarput. Ippassaq ullumikkullu takullattaavarput. Arnaq Borup Egede qanormita periarfissarsiussava? Qeqqanoorivoq. Inuttalinngitsuulaarlugulu Christina Nielsenimut. Kiimukanneq Annika Christiansen. Målip eqqaaniittumut Christina Nielsen tunillualaavillugu arsarlu isertinneqarpoq I-69-ikkunniit. Taamaasilluni I-69 ataasereerluni siuarpoq. I-69 ataasereertillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Christina Nielsen. Tassa Christina Nielsen ippassaq arsarluarnerpaatut toqqagaanikuuvoq arfinileraarluni. Uanilu unamminermi siullermeerluni isertitsisuuvoq. Dommeri I-69-ikkut arsaq sinaaniit aallartissimasinnaagaluaraat. Aalajangerpoq frisparkiussasoq. Annika Christiansen toqqaannaq misiliigaluarpoq. Aajuna. UB-83-ikkunni. Nummer 10 misiliigaluarpoq, målip toraarluaraluarpai. Christina Nielsen. Tuniorallualaarlutik nammineq misiliigaluarpoq, målip toraarnagit. Annika Christiansen. Nummer 18-imut. Maja Clausen. I-69-imik. I-69-ikkut marloraartillugit isertitsivoq siullermeerluni. I-69 marloraartillugit isertitsivoq nummer 18, Maja Clausen. I-69-ikkut ikinnerussuteqarlutik saassussigaluarput. Inga Thomassen. Ilimanut tunniuteriaraa Patriciamit arsaarneqartoq. Aanalu ikinnerussuteqarlutik. Patricia Simeonsen nammineerluni misiliigaluarpoq. Målmandillu arsaq atutallassimammagu. I-69-ikkut qeqquaniit qeqqanooripput. I-69-ikkut arsartuusoq Kimmernak Kleist. Patriciamut. I-69-ikkut Arsaq kingullertitseriarlugu iniminnik paarlakaallutik periarfissarsiorput. Putusiuissallutik periarfissaasinnaasumik ujartuipput. Patricia. Heidi M. Jensen. Nummer 9, Niviaq P. Berthelsen. Qeqqanoorusoq, nummer 4, Kimmernaq Kleist, I-69-ikkut pingasoraartillugit isertitsivoq, taamaalilluni I-69 3-0-imik siuarpoq. Minutsit qulingajaat ingerlareersullu. I-69 pingasoraartillugit isertitsisuuvoq nummer 4, Kimmernaq Kleist. Patricia qanormita kingamukanneq Maannguaq Kruse. Ungasianiit sakkortunngitsumik målillu toqqarluaraluarpai. Nadia Bistrup. Iliminut tunniussaa unitsinneqanngitsoorluni sinaanut anereersoq. Heidi M. Jensen. Maannguaq Kruse. Misiliiniaraluartoq. Monika Mathiassen. Maannguaq Kruse. Nammineq qaangiiniaraluartoq. Arsarli paarinnanngitsoorlugu arsaq animmat. Nummer 4. Måli toqqarluaraluarpai sakkortunngitsumik. Nielsine Tobiassen sakkortunngitsumik sinaaniit målit uniulaarlugit misiliigaluarpoq. Annika Christiansen isertinneqarsimavoq. Arnaq Paarup Egede. Aajuna Arnaq Paarup Egede målmand katersuugaluarpaa, målmandilu toqaaginnarlugu. I-69-ikkut iniminnik paarlakaaterujussuarnatik Nielsine. Christine Nielsen. Nammineq qaangeriarluni misiliigaluarpoq. Arnaq Paarup Egede. Maale Clausen. Målit eqqaaniittoq. Tunineqartoq målmand sassarluaraluarpoq. Kisiannili aamma arsaq isertillugu I-69 taamaasilluni sisamaraarluni siuarpoq. UB-83 suli isertitaqanngitsoq. Malitsinnarlugulu aamma UB-83 team timeout. Team timeout. Tassa pulje marluupput uani unammersuarnermi. Pulje A-milu puljeraatigiipput N-85, B-67, Kussak 45, K-33, NÛK, pulje aappaanittuuppullu I-69, T-41, UB-83, TM-62. Pulje A-mi B-67 ataasiarluni ajugaareernikuuvoq. Taava K-33 aamma ippassaq ajugaallutik. Taavalu aamma ippassaq pulje aappaanit pointinik pingasunik pissarsisimapput I-69 aammalu TM-62. T-41, UB-83 suli pointinnanngitsoq. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq kisiannili Arnaq Borup Egede uterluarnermigut arsaq tigoqqippaa. Imminut arsaattartaallutik. UB-83 målimiit. Nummer 14, Joel Eliassen. Tunniussarsiorluni ilaminut tunniukkaluaraa. Arnaq Borup Egede tunniussaq naatsorsornerliulaarlugu. Annika Christiansen. Arnarlu tunioraallualaareerlutik Arnaq misiliigaluarpoq ungasianiit. Målit toraarluaraluarpai. Nadia Bistrupili aamma annaassilluarluni. Arnaq Borup Egede I-69-ikkut tallimaraartillugit isertitsivoq. Annika Christiansenilu tunioraallualaareerlutik. I-69 tallimaraartillugit isertitsivoq, nummer 14, Arnaq Borup Egede. Aajuna Christiane Nielsen, måleqqaanik Malik Clausen kisimiittoq. Tunigaluaraa. Tassa minutsit tallimat sekundit 58 kisinngorupput unamminerup immikkoortup naammassinissaanut. I-69 tallimaaqqalluni siuaqqavoq. UB-83 suli isertitaqanngitsoq. Christina Nielsen. Qaangeraariarluni misiliiniartoq Inga Thomassenimit arsaq anisinneqarmat. I-69-ikkut arsaq sinaani aallarteqqippaat. I-69-ikkut målit inoqanngitsut arsartuusoq Petra Zeeb. Arsaq naatsorsornerliulaarlugu isertinngitsoorpaa. Periarfissaq naammalluinnaraluarpoq arsaq isertinnissaanut. Inga Thomassen tunisassarsiorluni. Ilaminut tunniussaq unitsinneqanngitsoortoq. Paninnguaq Rosing Jensen. Kingumut kanneq Annika Christiansen. Arnaq Borup Egede. Anikamut uterteqqillugulu. Kusanavissumik tunioraateriarlutik. Utereeqqaluni Arnaq Borup Egede. Målmandi arsaq tigungajaavikkaa. I-69-ikkut arfinileriartillugit isertitseqqippoq. Tassa I-69-ikkut arsartuminnik paarlaaqqipput. Isertinneqarpullu Patricia Simeonsen, Heidi Jensen. Taavalu Nummer 9, Niviaq B. Berthelsen. Taavalu nummer 4, Kim Mørner Kleist. Patricia Simeonsen arpatassinneqaraluarpoq. I-69-ikkut periarfissarsiornertut Inga Thomassen ungasianiit sakkortunngitsumik målit uniulaannguarlugit misiliigaluarpoq. Periarfissaq målmand kisinngornissaanut naammakkaluarmat Inga Thomassen ugguartupilussuuvoq. Allanngitsoorluni. Patricia, kingamukanneq. Minutsit pingasut sekundillu 20 amigaataapput unamminerup mikkoortussiullip naammassinissaanut. Maannguaq Kruse. Kim Mørner Kleist. Niviaq B. Berthelsen. Kim Mørner Kleist misiliigaluarpoq. Målilli aamma toqqarpallaarnagit. Albertine Frederiksen arpatassinneqaraluartoq Patricia Simeonsenimit arsaq sinaanut anisinneqarmat. Kingamukanneq Inga Thomassen, nummer 14. Kim Mørner Kleist kingamukanneq. Tassa I-69-ikkut. Målmandip aappaa isertinneqarpoq. Kim Mørner Kleist. Niviaq B. Berthelsenimut tunniuteriarlugu aallaqqikkaluartoq. Aajuna Albertine Frederiksen målmand kisanngorlugu. Målillu toqqaanngitsuulaarlugit. Arsaq anisiinnarlugu. Arnaq Borup Egede. Sukkasuumik. Kim Mørner Kleist. Annika Qvistimut tunniuteriaraa Inga Thomassenimit. Arsaq anisinneqartoq. I-69-ikkut saamiata tungaanut teqeqquineq qeqqanoorussapput. Kingamukanneq. Christian Nielsen. Arnaq. Naamik. Annikamut tunniuteriaraa Inga Thomassenimit asserneqarluni sinaanut anisinneqartoq. Maali Clausen, ajunngivissumik aqitsigaluarpoq. Målillu kisianni aamma toqqarpallaarnagit. Arnaq Norup Egede. Kingukanneq Maali Clausen toqqaannaq misiliigaluarpoq malitsiinnarlugit. UB-83-kkut naliarsartuusoq Dorthea Isaksen. Oqartaaginnarlugu. Annika Kvist Jensen målmand kasanngorukkaluarpaa. Nadia Bistrup aamma assiilluarluni. Naak UB-83 illersuisui. Arnaq Borup Egede målit uniulaannguarlugit. Ungasianiit toqqaannaq misiliigaluarpoq. Dorthea Isaksen arsaq unitsinngitsuulaarlugu arsaq sinaanut unimmat. Annika Kvist Jensen kingukanneq Arnaq Borup Egede uterteqqillugu. Målip eqqaaniittumut Paninnguaq Rosingimut ingerlatinneqariaraluartoq. Målmandi arsaq unitsillugu. Tassa unamminerup immikkoortuata aappaa siulleq naammassiliivippoq, sekundit 23 qaangiuppata naammassissooq. Arnaq Borup Egede målmand kasanngorukkaluarpaa. Målilli uniulaannguarlugit. Christina Nielsen. Qeqqanooriaraluartoq Inga Thomassenimit. Arsaq anisiinnarlugu. Christina Nielsen. Qeqqanooriaraluartoq. I-69-ikkut qeqquaniit qeqqanooripput. Taamaasilluni unamminerup immikkoortuata siulleq naammassivoq, I-69 arfinileraaqaluni siuaqqavoq, UB-83 suli isertitaqanngitsoq. Unammineq aallarteqqeriarpat uteqqissuugut.